To aphrangsi pherangke abitung atum aphan akero pi parpiklo. Pini apor kedamtang tarik 26 pen Karlitang Rosmi Terangpi labangso pirthe pen kache-o nangkok alamthe aputhak nelitum sitame dak Borpung GP Hanse arong ai an nelitum ta Nilip Sorlo Asong pen ladak api apo non kedobom atum aphan alanglitum aphan ning kepapliji aphansi nelitum Nilip Sorlo Asong pen ladak along ahem nelitum nanghumrilo. Nelitum kipi kepajir ajakong thangta ave sitame nelitum mek thekleng pen sitame la api apo lapen labangso kephovek arong asor atum aphan aning kepapliji aphansi nelitum ladak nanghumrilo. Lasi laso aputhak abangke nelitum ta ning duk parpiklo, athe ilitum amuso lapu-an aklim lang sitame labangso pirthe pen kache-o nangkok aputhak abangke ning duk parpiklo. Lasi son thakthaksi non nelitum labangso apirthe nangkele long pen, labangso ahavar nangkele long pen, kethek long pen nelitum angbong sitame chitherak meme, chingjinso meme labangso arong lapu-an akeduk development ave, lang ave, me ave, kese kachelang ahem avarsai ave lapen school kadokave sitame ave pu nelitum mek hini pen ta thektekang longlo. Lasi council kechari kethe keding, Autonomous Council kechari kethe keding Doctor Sir Tuliram Ronghang alanglisi ardi piponpo, lahai kesung aputhak along an alangli labangso arong aphan puthot kepeklar thuji pu nelitum ahin pen sitame ningthe parpiklo. Lasi alangli kachechak ateng pen la kadokave kechak an abangke chak naknedetpo pusi nelitum Nilip Sorlo Asong ahin pen sitame choningri padir krimlo. Lasi lahai aputhak anke alanglitum aphan sita puthot akeme atovar japonpo pusi nelitum ahin pen ning theklong pensi pini nelitum ta la kesung keboi kephovek ahemtun along nelitum sitame nanghumri pen nelitum ta aning pethe tekanglo. Nelitum ta ning duk parpiklo, labangso arong ke thangnat ta ave, me ave, lang ave, kecharli ahem ave, doctor, kese kachelang avarsai tovar pen danglok thangnat ta ave, labangke nelitum ta mek hini pen pini thektekang longlo. Sitame nelitum ke lahai kacherap aputhak ke nelitum ke jakong ave. Sitame Karbi Anglong Autonomous Council akeja kethe keding jasemet Doctor Tuliram Ronghang sir alangliphansi mi la kadokave aputhak nelitum labangso kesung, labangso arong lapen labangso havar tovar me lang kave pen danglok lahai hai akesung ke alangli chepatirpi ponpo lapen cherap ponpo pusi nelitum sitame ning chethe parpiklo. Sitame pini nelitum ladak nangkahumri along an abangke pini an irui plengtanglo. Sitame nelitum arni ke-ong ha kecheng arni pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council keja atum aphan nelitum akachoningri pen ateng alanglitum apor kedure langlone mate kopi pone pini an ladak nanghumri relang pusi labangso arong asor pen nangpachinidun. Lasi tongsekot pen alanglitum sitame humri tong thekthelang pusitame tongsekot pen labangso arong along nanghumri pen alanglitum akeduk akesung aputhak dengponpo lapen rapponpo pusi nelitum Nilip Sorlo Asong ahin pen nelitum alanglitum aphan kachoningri parpiklo. Lapen jasemet isi abang pudam thuji puke non labangso Rosmi Terangpi aphan akai pivirdet apinso, laso pinso aphan abangke labangso apirthe pen nelitum Nilip Sorlo Asong pen akademand abangke labangso pirthe pen alangliphan pirthe along pache-o asonthot alangliphan sitame pache-o vektu lapen alangliphan sitame akai phangno vektu pusi nelitum ahin pen abangke demand pidunlo. Lasi la kadokave aputhak nelitum pini ladak mek hini pen labangso mekar along, labangso rong arup along nangkahumri ke nelitum ta theklongle. Pini an sitame me lang ave pu abangke kadokave aputhak along ta chini peme apotsi tongsekot pen prapjin pen labangso ahemtun labangso rong arup aphan non Karbi Anglong keja akethe keding matangte council along kangni anghoi kangni atum akethe keding atum an labangso rong along tongsekot pen nanghumripo pusi nelitum ahin pen ke ning chethe parpiklo lapen choningri parpiklo, la-an halo, kardom. Media korte aphan aphrangsi neli akero pilo. Nelitum Borpung havar, Borpung Adongmoti havar kepaphi nai adim nanglitum nangkehumri pen apot neli akero pilo. Pini nelitum ning dukpik alamlo, dak Babu Hanse arong Borpung ladak nelitum ke akhotna kepho alam nelitum sitame kri-ang ring asonlo. Laso kepho nangkok ke nelitum aphan ahokpetlo. Sungpiklo sita nelitum kepho nangkok ahavar ke non nanglitum theklonglo. Nanglitum nangli mek hini pen nangkehumri pen theklonglo. Me lang tovar school kavedet pen ajoine si pini labangso oso sitame, api apo atum sitame, a-oso sitame lo kecharli kethek nangji pen apot kahelo adim mate ahem pen helo chot cheterek pen lasi lason akesung phonanglo. Dak melang school college la kadokave nelitum along do asonte lapuson akesung phovedet tahai mene pusi nelitum lasi chepachinidunlo. Lasi nelitum ahin pen sitame ningdukpiklo. Lapuson kepho ke, lapuson atovar kavedet apot kalidet tahai mene, masta inut kahenopik a-oso pen ajok lapuson planglo. Lasi nelitum Arlongvoti Sarchingri Amei pen sitame labangso oso aphan ke nelitum ta pavedet nangji ba theklongledet nangji si nelitum pulo. Lapen nelitum aphan ako kachiningri thu lahenlo. Sorkar atum sitame nanglitum amek hini pen ketheklong ason athaksi pini pen nelitum aphan lapuson akesung keplokji ke nelitum methang keplok rektelo. Lasi sorkar atum, det kechari atum, council kechari atum, itum a Sar CEM Tuliram Ronghang sitame neli chiningrilo. Lapuson alangli methang apirthe adet alangli havar apotsi inglong arlok atok anu sitame alangli kelang thei pen pini lapuson akesung kephonang ason ako non kevangji alang kephovedetji aphansi nelitum ahin pen sitame akchiningri pen alangliphan pachinidunlo. Neli lam.